yaz men vetanperver Simadeta Aslanovnen tanış oldım ve onı ikâyeleri sürgünlikli qıyın vaqıtlar içün bek mağa tesir etti. Başımda, yüregimde yañı oyun doğdı, bitamnıñ hatırası. Balalaqtan menim arzu oyuncı oca olmağa edi. Men ansamblde uçansu doquz yıl özüm oynadım. Rahmetli Ali ağa menim sevimli ocam. Endi ise men özüm oca olıp çalışam. Men qırımtatar oyunlarını ögretem. Men pek isteyim bizim balalarımız bu oyunları can-yürekten dülber oynasın. Men bahtlı insan, çünki menim arzum yerine keldi.